lxir fell-awen. Donc, aql-aɣ deg quartier n Tizi, isem l'association Tagmat n Tizi, aql-aɣ nettheyyi-d leḥwayeǧ-nni n ssadaqa i watmaten-nneɣ i tḥuza tmes. Ass-a, ma yebɣa Rebbi, ad nɛeddi ɣer Iberbasen, gar Iberbasen n Tendira, kra n tudrin dinna. Ncallah, ad naweḍ ar dinna bxir wa ɛla xir. Ihi, akken twalam, atan nettheggi lsaɛdiya-nni i nejmeɛ akkit. Ncallah, ad naweḍ bxir wa ɛla xir. Donc, aql-aɣ ndukkel mɛa iɛeggalen ara yettheyyin, ttṛajin ar ukamyun. Tini tanemmirt i gma-tneɣ Ḥamu daɣen i d-yerran tiɣri ɣef ukamyun-ines, transport. Akka, tayi d tagmat, tayi d tagmat, tayi d tadukli. Ncallah, ncallah mazal lxir ar zdat. Mazal la rentrée scolaire daɣen d-iteddu, ncallah daɣen ad nheyyi i warrac les fournitures scolaires, ayen yeɛnan akk leqraya-nsen, les livres, les cahiers, les stylos. Ad nger daɣen tiɣri, mazal ad nerr, ad nger tiɣri. Toujours afud lemɛawna. En direct du village. Aḥemmu, fonci cwiya. Qqim dinna a mmi, balak ad terreḍ. Xaṭi, ar zdat. Ar zdat, azuḥ kan. Ahmed. الله يبارك، الله يبارك. خير ربي. Hada wi akk d lqecc, lqecc n llebsa. Ma d ijdiden akk meḥsub. Yefka Rebbi lxir widak i d-ifkan akkit. Donc, s yisem n tdukla Tagmat n Tizi, ad nini tanemmirt tameqqrant i kra wid d-ifkan afus n lemɛawna. Akken twalam, aql-aɣ deg taddart n Ɛefrun. Ayen i d-nejmeɛ, ayen i d-hawnen lmuḥsinin, atan d lamana ar bab-itsen. Ncallah ad tezdi lxawa-nneɣ akkit. Ncallah, amin. Ncallah tagmat ad tkemmel. Atan lxir Rebbi. Ad nini tanemmirt i kra n wid d-ifkan afus n lemɛawna. Ama yeqreb, ama yebɛed. Ad izdi Rebbi lxawa-nneɣ akkit. Ncallah ad tili tegmat, tadukli. آمين يا رب العالمين. آمين. Daymen aql-aɣ deg taddart n Ɛefrun, donc, ass-a atan nemyager-d d unǧar-nneɣ n Tizi, izdeɣ yak d amezdaɣ, d'origine n taddart-aya, ad d-ihder awal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekki n taddart n Ɛefrun Ibqiwen, nekki ɣer-ni Ccawec Beqqa. Bɣiɣ ad kent-iniɣ i l'association n Tizi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ikter Rebbi lxir-nwen. Ncallah, ṣṣḥab n Tizi Wezzu daɣen, widak-nni immuten, ncallah ad sen-yeɛfu Rebbi, u ad iṣebber Rebbi, ncallah, imawlan-nsen. Ṣṣber lǧamil, ncallah. U cceɛb atan iɣebyan, atan yeddukel merra-ines. Ya xuya, lḥemdulillah. Nessaram ad idum wannect-a-ina, ncallah. Yeɛni tadukla-ina. Mais s timsa, ncallah, ncallah ur tettɛawad ara ad tenẓer. Ncallah dayen, tayi ay d taneggart, ncallah ad teḥbes, dayen ur tettqal ara. Ncallah, ya Rebbi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, anda tella l'association, anda yella yiwen d aqbayli, neɣ d aɛrab, neɣ iɛawen, ad ikter Rebbi lxir-is, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ncallah. U ssalamu ɛlikum. Ṣaḥit a gma. Gma-tneɣ Zahir ata yerza-d ar daya, idda-d yid-neɣ waḥid la caravane-ayi, acu n lehdur ameslay ara sen-tiniḍ? Azul fell-awen, yeɛni d tagmat tayi, dduklen-d les citoyens n Bgayet, yeɛni d cceɛb, ay d-ifkan afud, yeɛni afus n lemɛawna, i waytmaten-nneɣ n Ɛefrun Zeqqa, waḥid Ɛefrun Ccix. C'est une, yeɛni, yeɛṭiwem ṣṣeḥḥa, c'est une mobilisation tagi n tegmat, la solidarité et le soutien n waytmaten-nsen n tudrin. Cceɛb i irefden cceɛb, cceɛb ara d-yaf, yeɛni, tayet-is. Deg les moments difficiles-agi, deg leḥwayeǧ-agi, yeɛni, anda ilaq taymat, ilaq tadukli, ilaq cceɛb ad yili, yeɛni, afus deg ufus. Deg lweqt-agi, acu n lakagi, mi neqqar cceɛb wa illa cceɛb. Cceɛb kan ara d-yafen ay aytma cceɛb, c'est pour ça lɛali la mobilisation, le soutien. Anda yella yiwen yettwaḍur, swa deg uxxam-is, neɣ deg lmal-is, neɣ même deg les blessés, neɣ deg kra, yeɛni d lwaǧeb fell-aneɣ, les citoyens d cceɛb, ad ɛawnen aytmaten-nsen, yeɛni deg lweqt n lmeḥna-agi, acu nella yettɛic la Kabylie, yeɛni entière, am Tizi Wezzu, am Bgayet, ma twalam acḥal n lerwaḥ i iruḥen, acḥal, yeɛni, ad sen-yeɛfu Rebbi, wa sen-yefk Rebbi ṣṣber, yeɛni imawlan-nsen, wa ad icfu Rebbi, ncallah, widak, yeɛni, ttwajerḥen, yettwablisin deg tmes-agi. D aya ara d-nini ay aytma, parce que adabu-ya amesbaṭli atan ixeddem ḥaca leḥwayeǧ, yeɛni, contre cceɛb-is. Alors d cceɛb i yettafen cceɛb. Lḥukuma-yi ulac littkal fell-as. Ur xdimen kra i tmurt, ur xdimen kra i cceɛb-is, amek ara tɛawen? C'est le contraire. D nutni i yeɛlem kan i tayi n tmes-agi deg tmurt n Leqbayel. Nekkni neɛlem s wannect-agi. Bɣan ad ferqen, même bɣan ad ferqen aytmaten-nneɣ entre Waɛraben d Leqbayel. Ma twalam, yeɛni, aqcic-nni, ad s-yeɛfu Rebbi, Ǧamal, i nɣan deg Larebɛa n Ayt Yiraten, tinna d lfitna i bɣan ad xedmen gar-aneɣ entre cceɛb. Alors cceɛb ay aytma ilaq ad iddukel, ilaq ad iddukel, wa s-nini ad irḥem Rebbi ccuhada i yemmuten ɣef tmurt-agi, ad irḥem Rebbi 128 martyrs i yemmuten deg 2001, ad irḥem Rebbi 191 i yemmuten deg tmes-agi. Yeɛni, d adabu-ya amesbaṭli i yenɣan, c'est la réalité i d-nehder akka. Mi ad d-yas yiwen n lweqt anda la justice du peuple ad tḥaseb les criminels-agi. Wa wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, بارك الله فيما les jeunes-agi, les associations pour la mobilisation n taymat yettɛawanen aytmaten-nsen, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa, u tanemmirt. Tanemmirt. Kulci yewwa, kulci yerɣa. Aql-aɣ waḥed yiwen n umezdaɣ n taddart-aya, donc ad s-nefk awal, ad ɣ-d-yini amek i tesɛedda taswiɛt-nni n tmes. Awal ɣur-k, ameslay. Amek i k-qqaren déjà? Qqaren-iyi Ḥmed Medduran, dayen taddart Ɛefrun Zeqqa. Déjà, qbel ad kemmleɣ, ad ken-d-iniɣ amek i teḍra tewlift-ayi. Merḥba s yes-wen kunwi. Lɛeslama-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tefkam-aɣ-d afud n lemɛawna. D acu ara k-d-iniɣ a gma? Truḥ-d kan deg lǧiha-agi Iberbacen. Ur neɛlim ara uqbel leḥqer da ɣur-neɣ. Lammi d-nufa kan, nufa-tt-id deg taddart. Ncucef ɛla kulli ḥal iman-nneɣ, lɣaci yellan dayi, ncucef iman-nsen. Nemneɛ tirwiḥin, ixxamen, taswiɛt-a, lḥemdullah, daɣen ur nesɛi ara lexsara tameqqrant, tuca kan kra medden, yeɛni, iwsariyen deg taddart. Ma d lɛibad menɛen, ma d ayen yeɛnan ccjer, deg acu ttɛicen dayi, imawlan n taddart-ayi, atan dayi, tettwaliḍ. Kulci yerɣa. Akka. Llan widak umi yerɣan akka kra n lmal akka d ixfifan akka d iwẓaḍ, ḥaca ayen akka ttɛicen. Lɛad, lmumu gaci, d grâce à Rebbi d lɣaci. Parce que lmumu gaci ddula tceyyeɛ-d les moyens akka kra les pompiers, isem-is, meḥsub dayen taddart tfuk. Umbeɛd mi tt-lḥeq ɣer dayi, les pompiers hwan ɣer taddart, menɛen-d kra lɛibad i ukessar. Times-ayi tuli ɣer udrar imsawen. Umbeɛd adrar imsawen, azgen déjà i nra qbel ad telḥeq tmes-ayi. D ayen i ɣ-imenɛen, teḥbes dinna. D acu ara d-iniɣ akka tura, ncallah ad d-ixlef Rebbi. Ncallah. S wayen lɛali, imejraḥ ijerḥen. Ncallah ad sen-d-iceyyeɛ Rebbi ccfa. Widak yemmuten daɣen akka i tebra, ad ten-irḥem Rebbi. Wa d-iɛel Rebbi ssawal, ncallah. Ncallah d lxir ara yili. Mi llan kra yexxamen waqila rɣan dayen, neɣ? Yak, d bagra. Neɣ parce que mi yelḥeq lɣaci, menɛen-ihen cwiya. Ur yeǧǧin akkin aymaṭ-inna, qqaren-as i Teblika, dinna tura ur ɛad neẓra parce que tabaɛ tɣiwant n Kendira. Kendira. Netta Gelmina n Buɛemran akka tabaɛ daɣen Kendira. Mi tura dinna nekkni, ixxamen dinna, meḥsub llan wi ur nezdiɣ ara. Meḥsub reḥḍen akka i sayi. Mi llan ixxamen i tuci. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣen. Ẓur-aɣ-d ar dayi. Aya i lmend n leqdic-nneɣ s yisem n tddukkla Tagmat n Tizi, akken programme, aql-aɣ nerza-d taddart-aya n Ferɛun. Ɛefrun, Ɛefrun. Ɛefrun, i d-yezgan tɣiwant n Kendira. Tamezwarut, ad s-nini s yisem n tddukkla, ad wen-d-ifk Rebbi lkuraj. Lḥemdullah, mi temneɛm ula ḥtirwi, ruḥent tirwiḥin, ruḥent. Ayen s-ẓriɣ akka tiɣawsiwin, ncallah ad tt-id-ixlef Rebbi. Nekkni, nexdem ayen i nezmer, newwi-d kra n lmakla, kra n lemsat, s yisem widak i ɣ-d-iɛawnen akkit, deg taddart-a, s-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa akkit, tanemmirt-nsen. Nessaram leqdic-agi ikemmel ar zdat. Mkul taddart, win yesɛan, ma nesɛa les moyens, ad tt-id-nẓur akkit, ad nawi ayen iketben ɣer ɣur-sen. Akka, deg taddart n Ɛefrun, ad greɣ tiɣri s yisem n tddukkla Tagmat n Tizi, aql-aɣ tetteddu-d la rentrée scolaire, nessaram nger tiɣri i wakken ad nɛawen arrac la rentrée scolaire. La rentrée scolaire. Ṣṣura akka, ḥwaǧeɣ yiwen, d afeɣ, d afeɣ. Ah, awi-d, awi-d ddebza, awi-d. Oh, Farid, azul, Farid. Aslama ɛlikum. Rnu, rnu. Ah, tesɛeddi awal di. Sɛed Rebbi. Aql-aɣ surprise daya, yiwen gma-tneɣ, yiwen gma-tneɣ daya, d amusnaw, d afennan, d anaẓur, tessnem-t akkit. Donc, ad awen-d-xedmeɣ taddart-is waqila, waya d Farid Medduren. Atan iwwi-yaɣ tibexsisin. Iwwi-yaɣ tibexsisin. Lɛeslama-nwen, tanemmirt-nwen tameqqrant imi ttejbin fell-aneɣ. Akken ttḥibba nili s Leqbayel afus deg ufus. Ferḥeɣ aṭas xaṭer mačči ɣas kenwi. Usan-d 48 n lwilayat ttɛawanen dik la Kabylie, afus deg ufus. Ad nili mak d atmaten, axaṭer win yettwajreḥen kan, nettwajreḥ merra-nneɣ. U tanemmirt-nwen. Atan wwiɣ-asen tibexsisin akk i widak i d-yusan ɣer da. Wala tibexsisin am tiyaka-ina, ur d-iwid ara ad rɣent. Win i tent-iṣerɣen ur s-ittamaḥ ara. Ur s-ittamaḥ ara. Ṣaḥit a ccix. Ad iṛḥem Ṛebbi widak. Taddart Ɛefrun. Donc, yella gar-asen gma-tneɣ Ɛmiruc Medduren, ad s-nefk awal, ad d-ihder. Ad ibarek Ṛebbi zzin-nwen. Nekki, c'est monsieur Medduren Ɛmiruc, président de l'association n Ɛefrun. Dayi amkan-a qqaren-as Ɛefrun Zeqqa. Yella un village mitoyen zdat-neɣ daɣen-nni, Ɛefrun Ccix. Ini-d d yiwen n village yenṭer, yettwatuci deg l'incendie ayi. Mais avant ad hedreɣ f l'incendie, ass-ayi, c'est une journée commémorative, le 20 août 56, le congrès de la Soummam. Donc, ad netreḥḥem merra f ccuhada i yellan. La région ayi-nneɣ nekkni, n Ɛefrun, c'est une zone interdite deg lweqt n Fransa. Zone interdite, les habitants-nsen merra, ils ont été déportés ɣer Tizi Uzemmur, ɣer Iberbacen. Nekki nanna ad tt-iṛḥem Ṛebbi, din i temmut, din i temṭel, ar tura ur neɛlim ara anda-tt tajebbant-is. Ɛefrun-ayi yesɛa 42 ccuhada. Ɣur-neɣ 56 lmujahidin. Ɣur-neɣ même pas 20 maisons. deg 20 n yexxamen, ffɣen 56 n lmujahidin. Fransa, win akka isem-is, ur teǧǧi uma d abeɛɛuc dayi. Nnan-as, un lieutenant n Fransa deg lweqt-nni, yenna-yas ula mi ara d-yini yiwen ɣef Ɛefrun, qqareɣ-d uma d afrux-nsen ixdem. Ur d-teǧǧi ara, ulac win ur nexdim ara dayi. Ur nesɛi ni agumi, ni rien du tout. Nesɛa widak i yellan deg Fransa, ruḥen aqbel lgirra, lbaqi d lmujahidin, d widak i cchadna, ad ten-yerḥem Rebbi. Axxam-ayi tettwalim akka-yi, lɛal ɛemmi. Lɛal ɛemmi, tesɛa rebɛa dderya, mmuten-as-is rebɛa. Yegra-d yiwen meskin irwel ɣer Lalman. Irwel ɣer Lalman, almi d ayen taggara-yi, bac yusa-d nekk isem-is, yebna axxam dayi, yenna-yi-d akka-yi, au moins ad d-ḥyuɣ akal n baba, akal n lejdud, ur yettruḥ ara. Ad d-qqleɣ ɣer l'incendie ubrid-ayi, s temɛawna i d-yusan ɣer imawlan n lxir. Nekkni ay aytmaten, win akka isem-is, ad kwen-d-iniɣ, ad ibarek Rebbi zzey-wen, ad ikkes Rebbi lxir-nwen. Lukan ur d tamɛawna i yellan gar les associations ayi, kunwi, llan des associations ayi tnin imawlan n lxir i ɣ-d-irzan ɣer dayi. Nekkni ay aytma, c'est une zone sinistrée. Les aides i d-yusan au niveau de la commune de Kendira, mis à part un camion n waman, acemma ur ɣ-d-ilḥiq. Les produits, hna nettwastokin au niveau de l'école, actuellement au niveau du CEM, la commune, ils ont créé une commission, une cellule de crise, mais jusqu'à présent, ur ttwafraq uma d azuḥ. C'était prévu ad neɛlen lejmuɛ entre le secrétaire général, waḥid, les présidents d'association, amek ara npartaji sselɛa-yi. Malheureusement, nniɣ-ak-wen, jusqu'à présent, acemma ur ɣ-d-ilḥiq. Ur neẓri ara anida yella le problème, ma yella c'est une question d'organisation, neɣ les produits-nni, ils ont disparu de la nature, jusqu'à présent, ur neɛlim ara. Ur tuqiɛ ara ad bénéficien wiyiḍ-nni nṭerren, même avant l'incendie aya, nṭerren la région aya, ulac uma d azuḥ deg-s, aucune infrastructure, ni lxedma, ni lwacul-nneɣ, kkaten-tt alammi d ayen, 10 kilomètres, atan da yekkat almi 10 kilomètres à pied, meskin bac ad iqra, wa d-iwelli. Imaginons, la saison hivernale, waḥid udfel, la région aya, les connaissent udfel, yettaweḍ almi d ayen d lmitra u 20, lmitra u nneṣ, wa cciɛt yiwen uqcic am wayi, d aḥefyan. Ur nesɛi ni ramassage scolaire. Une école primaire, elle est érigée en 1966, attan en ruine, elle est fermée, et en état de délabrement total. Ṭṭiqan ulac, tiwwura ulac, on a fait les mains et les pieds bac ad ɣ-d-qeɛden l'école-nni, zzay-s ad yili d le siège de l'association, nebɣa ad t-nɛas c'est un refuge pour les jeunes. Ɣur-neɣ pas mal de trucs dayi ulac. Ɣur-neɣ un forage qui est bâti, érigé, ifuk les travaux-is en 2017, ar ass-a ur sɛin ara la mise en service. 4 snin, le forage yemmug, aman llan, taddart tfut. Ay aytma, ɣur-neɣ aussi, nessutur tamɛawna zzey-wen, ɣur-neɣ tlata yexxamen i ussara waḥid wasif, rɣan complètement. Ay, sselɛa-nni i yellan sdaxel terɣa, lqecc wa yerɣa-yas lqecc, aussi frigidaire, cuisinière, kul yiwen d acu yesɛa. Suturen zzey-neɣ nekkni tamɛawna bac ad d-qqlen ɣer dayi, lemluk-nsen rɣan am lemluk-nneɣ i tettwalim dayi, meɛna nuhni rnan nṭerren merra, ulac ɣer wacu ara d-alin, ma afus deg ufus, kul yiwen d acu ara ad d-ifk, ncallah taɛkumt ad tifsus, wa kwen-d-iniɣ ad ibarek Rebbi zzey-wen. Kra win i d-yusan ɣer da, les associations n Tizi, n Tala Merxa, n Teqliɛt, usan, seqsan-d fell-aneɣ. Demain, ncallah, ma yekteb Rebbi, tella une association n Ǧɛafra, la wilaya n Lberj, yenna-yi-d ad d-nerzu ɣer ɣur-wen daɣen, wa kwen-d-nexdem, ncallah, win akka isem-is ad kwen-d-nawi ayen i kwen-iketben, wayi i d ṭṭbiɛa uqbayli, wayi ad yettɛawan deg gma-s, ddula ur tefki uma d azuḥ, ma yella nerna nekkni nṭur iman-nneɣ, ur d-iqqim uma d azuḥ ay aytma. Ad ikkes Rebbi lxir-nwen, tanemmirt.